María Chiraxk'aj, San Pedro Cachá, Alta Verapaz. Lorenzo li k'aleb'aal Caserío Santa María Chiraxk'aj arin nakoo'ataliman sa' jun li k'anjel sa' b'arwi' naq chiru li hoonal a'in yoo chi uxliik jun li k'anjel sa' xk'ab'a' xmaateninkil b'eleeb' kutan li xq'ajik xtz'uqijik jun li ch'ina alal k'ajolb'ej li xwanko'k arin chiru oob' chihab' sa' xb'een ruuchich'och' a'in. Ab'anan arin li Iglesia Católica ut li komonil a'in neke'xk'e chi k'ulunk chi ch'utlaak arin sa' li junkab'al a'in re xraqb'al li rech'oolejil li xtaman xk'ulman sa' xk'ab'a' xq'ajik xtz'uqijik jun li alal k'ajolb'ej li xwanko'k sa' ruuchich'och' kama' yuwa'ch'il a' li alal k'ajolb'ej cho'q re qawa' Daniel Ch'ok nata'liman chaq chi k'anjelak toj aran Estados Unidos. Ut ajwi' li xraarokil sumaatin qana a'an ajwi' tz'aqal li qana Candelaria Kokuk'ul a'aneb' tz'aqal li wankeb' arin sa' li na'ajej sa' li k'aleb'aal toj arin Santa Maria Chiraxk'aj. B'antiox eere, b'antiox, b'antiox naqoyb'eni naq tz'aqal tz'aqal taawotzmanq naab'al naab'al li sech'lejil rik'in li sech'lejil li b'ichank li yookeb' chixb'aanunkil li Agrupación Católica li wankeb' arin sa' li na'ajej sa' li k'aleb'aal Santa Maria Chiraxk'aj. B'antiox eere komon, qoyb'eni naq naab'al naab'al li sech'lejil naqataqla ajwi' cho'q eere chixjunil li yookex chi qilb'al, li yookex chi qab'inkil toj aran sa' li na'aj muheb'aal b'ar toj b'ar nekexta'liman chiru li hoonal a'in. Nuestros saludos cordiales para todos ustedes, mis queridos amigos y hermanos que nos están visualizando a través de esta página. Queremos desear todo mejor. Estamos en esta fecha, 11 de abril, ya es el primer semana, primer día de la semana del tiempo de la Semana Mayor. Estamos acá con todo corazón celebrando, haciendo un servicio religioso de por cumplir de los 9 días de fallecimiento una señorita que estuvo aquí en la familia, estuvo viviendo durante los 5 años. Lamentablemente tuvo pocos tiempos para vivir, pero ¿qué se puede hacer? Cada quien tendrá la oportunidad de vivir en esta planeta Tierra. Feliz tardes a todos, les deseamos todo lo mejor donde quiera que se encuentren en esta hora de la tarde de hoy, lunes, lunes, inicio de la Semana Mayor. Feliz tardes a todos, aquí estamos, les deseamos todo lo mejor. Bantiox, bantiox, tz'aqal, sa, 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 choco, chicuan, chero, sali, jonal, ain. Ut jo'kan ajwi' arin naqach'utub' qib', mare ink'a' k'iho naq nokooril, arin naab'alo chi al naq wanko wanko naab'al wuqub' li asb'ej pues neke'reek'a ajwi' xrahil xch'ool k'a'ut xb'aan naq arin xkanaak jun li asb'ej cho'q we laa'in pues li qana'aj jalan jalanq xooxkanaak wi' li Qawa' Dios xb'aan naq a'an taanaqak'uti naq Genesis xb'aan naq jalan jalanq b'ar nokooxkanab' li Qaawa'. Ut nank'e ajwi' xsahil eech'ool junley li junkab'al, ink'a' tink'e xsahil eech'ool junqal, nink'e naab'al xsahil eech'ool. Ut arin xeb'aanu li noween, li kutan, pues arin yoo chi raqe'k jun li sahil ch'oolejil, li rahil ch'oolejil. Sa' jun tachi li kutan wi li Dios naraj, ut taaqilqe' wi ink'a' chik pues maak'a' ajwi' qajale. Ut arin ajwi' nink'e xsahil ch'ool asb'ej Dañil wan xqaran chi k'anjelak ajwi' Estados Unidos. Yoo chaq xsik'b'al raj re li xjunkab'al, pues a'in ink'a' naroyb'en li k'aru xe'xk'ul sa' xb'eeneb' li ralal xk'ajol. Chixk'ehaq taxaq ajwi' chaq, kawaq taxaq leetij, laa'ex li k'aleb'aal ink'a' nanaw mare yoo ajwi' chi okenk. Sa' li qak'aleb'aal laa'o li neke'xik chi najt, pues nokootijok ajwi' chirixeb' naq aran kaw chaq ajwi' li wank. Mare naqaye naq chi tuub' chaq li tumin ink'a' rik'in ajwi' xrahileb' xtiqob' neke'k'anjelak chaq li kristiaan neke'xik aran. Jo'kan naq nink'e xsahil eech'ool, pues arin oqej xnimankil raatin li Qaawa' Dios. Qak'ehaq li qach'ool malaj qak'ojob'aq li qaam rab'inkil jun raqal li raatin Dios b'ar wi' yooko chi raqe'k chiru li kutan. Pues arin nokok'ulun qab'oq ajwi' chaq che yuwa'b'ej, pues yaal naq maak'a' chik li chaab'il na'b'ej cho'q qe. Pues maak'a' tqajale jo'in naqanumik arin sa' xb'een li ruuchich'och', pues xik yooko chi sa' ink'a' naqanaw li qayu'am. Jo' najtil chik tixk'e li Qaawa', pues wi li Dios naraj toj wanqo wi ink'a' chik, pues a'an naxnaw. Jo'kan naq nink'e xsahil xch'ool li junkab'al, ka'ajwi' nawaj laa'in te'xb'icha junaq li b'ich wank sa' li 41 re xk'eeb'al xsahil qach'ool sa' komonil ut xwotzb'al ajwi' li rahil ch'oolejil. Ka'ajwi' b'antiox linhoonal. Iska baxsay sa xch'ool li qakomon ut li ranaq xrahil xwanjik familia a'in pues allá xwan li rahil ch'oolejil chixjunil a'an pues osob'tesihom li Qawa' Dios chiwulaq rik'in li yuwa'b'ej kama' xqab'i kama' xye a'an pues ma'ani ma'ani naq xwan li rahil ch'oolejil pues yoo chaq chi k'anjelak sa' li jalan chik tenamit Estados Unidos yoo chaq chi k'anjelak pues kama' xk'ulman pues ajwi' tqajale ut qaye taki' k'a'ut taki' ka'ajwi' li Qaawa' nanawok re kama'an li qalumik arin sa' ruuchich'och' wan ta resil li k'a'ru nak'ulman wan resil li k'a'ru taachalq ak wanko aran juntaq'an jo'kan naq wanaq chik qab'ich qab'ichahaq li b'ich re li qana'an li 41 qamusiq'omaq laa'ex naq b'ichalex li wankex chirix qab'ichanq chi kaw kama' xqaye kuyumaq jo'kamakaq li qawanjik tiq ru li kutan laa'at li qana'an pues b'antiox re li Qawa' Dios re k'ulunik sa' cho'q wi' oxib'ex li xawaran sa' li centro Chikyoj ut wi oxib'ex li sa' li centro Muyha' b'antiox re Amén naqak'ut li rahil ch'oolejil wankex xb'oqb'aleb' ajwi' tana li iglesia li xe'wan sa' li Noel, la iglesia Nueva Jerusalén, la iglesia Bautista El Salvador, li koxka wankeb' aran aran chinach pues xe'wan ajwi' sa' li k'anjel pues b'antioxeb' re a'an como xe'che li komon naq wankeb' naq xb'oqb'al li k'anam mare chalkeb' re ut mare ink'a' ka'ajwi' li Qaawa' nanawok re. Tus tob'ichanq rik'in li b'ich che li qakomon li k'anako k'arub'ichul a'an tixch'eresí li qab'ichalil li wankeb' aran chirix. Us. Propos de Canguerilech Patpacacomón 41 de Catupam Juan de Xloq'al. Chi sa sa' li qach'ool arin tz'aqal yo li sach'olejil, yo li b'ichank, yo li loq'onink tz'aqal tz'aqal sa' li loq'laj junkab'al a'in sa' xjunkab'al qawa' José Coc toj.